Volunteer Lokhimon adovan kimi kangpupon. Lakha 26 Duarbagori 26 constituency keparlo volunteer ahavar Teron arong arong Lokhimon adovan kimi ingpuponsi mesen pen dunpon. Langdam senang kedamtang 1962 aningkan pen volunteer Lokhimon arat do-an chirung cherek pen chenglok arni ar-e chepupe pin pen ingchin arlong pen dovan kikim chepadukponsi dovan kim rangpon pangchengponlo. Si kopai keme pen pining ningkan 2025 asengkan Arkoi achiklo niphai 12 Bhomkuru arni anke dovan kim rang asai pleng pamelo pu pen ajok dovan kimi ingpuponsi mesen pen pachunponlo. Laso kim rangdet pen itum lahai pini abangke kote Kurusar Lokhon adovan kangthir pini ke kote patang-et pen itum pini abangke chesiklo. Jaimek ateng pen adap porphai 3 pen kangthir methek-idet pen puthot kachetong arat pen Arnam aphan kero karcho pensi ingpuponsi puthot mei setame padoponlo. Volunteer Lokhimon adovan kachari maiphu Rensing Ronghang lapen chunbang Rahul Terang kecharipon amei along aluhi sarpo aman apeng pen Lokhimon Sangha Tiripi, amei sarphu Gandhiram Timung chetongdunsi ardi pidun. Lapen puthot mei along ardi kepidun thu All Assam Kalyan Ashram ameiphu Boloram Phangcho pen chenglok Lokhimon Sangha along saiphu lapen saiphi kedo-an chetongdun thu. La-anchot ta kali, alongri tin pen maiphu chunbang pen chenglok penang an arat chetongdunsi volunteer Lokhimon adovan kim rang aphuthak pen chenglok kachoro lapen Arnam alam jumesen jumesen alam than tekang. Kadokave mephun me-et pen pachunpon long pame ajok Arnam Lokhimon aphan karcho pajir pen mei pen mesen pen pajutpon. News Desk Report, All India 24/7 News. Laso kim rangdet pen itum lahai pini abangke kote Kurusar Lokhon adovan kangthir pini ke kote patang-et pen itum pini abangke chesiklo. Lasi todap patove 3 baji pen 3 baji kangthir metheklo, lapen 5 baji ke lake karcholo. Lapen 5:30 along abangke chikimolo, lapen non 6:30 along abangke non itum meeting doponpo pusi. Laso amei along pini konat pen aluhi sarpo ason kachophapon ason do-ik ma? Oh, laso amei along itum aluhi sarpo chophapon ke nelitum Lokhimon Songkho Central Committee mei saiphu kong, lapen sarphu, lapen saiphu kong aphan ta phapponlo, lapen isi do-an longri, lapen alongri tin, mukam tin ta lasonsi maiphu chunbang atum aphan chophapon.